Akomnye umba-ke msasazi wami lento iqale nje ngendlela njengakhange icingeleke ndihleli-ke nomhlobo wami lo kodwa ndiyaqala umbona but ndake ndambona kodwa nangaphambili Okay. silapha etown siyazincokolela-ke ezethu kuzofika enye iGrootman elapha etown yeCaba iphuma kwelicala lakwa Athletics. Yes mayifika pha ithi kuthi yehle nje apha emotweni ifika izosincokolela ithi hey dinentwana man apha yabona ezisuka from ku-national zine medals yabona ibisitalela lapha hey sihlale apha nomhlobo wami siqomba ukuthi no man sisacinga nje sithi came up nento ethi no man mhlobo wami mayibe khona into esiyenzayo yabo noba intoni right asinamali you understand yabo kodwa mayibe khona into esiyenzayo apha mhlobo wami yabona ngalento le nyani wathi umhlobo wami masishaye iqhuma Mfondini yabo sambiza sithi jonga apha sondela kapha ke ngoku yazi into esizayenza sina i-idea thina yabo kule nto uyithethayo thina ke ngoku sizawuyenza ibe nkulu ke ngoku yabo sizawuninikeza i-award so wena uzawuqokelela abantwana bakho uthi bonke aba because yazi msasazi kukho into ezinhle kakhulu apha esibe singazazi kukho abantu abenza izinto ezinhle ezinkulu kodwa asibazi i-community ayibazi tu abo bantu abo yabo sathi mayiza nabo abantwana ukumka kwakhe siphinde sidibane nomhlobo wami athi umhlobo sithi no man masiyi-extend lento yabo so masikhangelene nakwezinye icode yabo so masingajongani ne-athletic yodwa yabona so yavela isoka nazi isoka bavela umhlobo amafoni hey hayi man hey kune-veterans apha yabo nazo beziyowina ngapha inatsiki trophy zawuyenza yabo sathi masenze izitifiketi yabo if bathini babe singabantu abanemali mhlambe sizakwenza something bigger yabo sathi masenze sizakwenza izitifiketi senze laba bantu savumelana now izawuthini into sithi sizawudecorate yemhlobo sizabahambisa kwi-red carpet sizabahambisa kwi-red carpet yabo sifuna lana tsika ibe kwizinga elikhulu yabo babonakala basiyaba appreciate yabo sizabahambisa kwi-red carpet kuthe kungekebekho kudala hey sathi dibana nomhlobo wami athi mhlobo wami sithi ke yabona okay yabona into ezizakwenzeka pha eholweni funeka nje basizabahambisa kwi-red carpet funeka sifumane i-red carpet asiyazi noba sizayifumana phi phofu kwaloo red carpet asinayo nemali yoyihayarisha ziyahayarishwa yabo but kuvela nje i-ideas yabo 1 2 ithi yam okay jonga apha mani nantsi ingene efowunini icofa bamba uking zondi mhlekazi hayi man hey sinale idea sicela ukubona man sinale idea man ngolhlobo athi uking zondi no man nansi i-red carpet thathani because inhle lento nizawuyenza le yabo zange yabakhona ke msasazi izawuqala uba khona lento sifuna ibe kwelazinga likhulu sathi siyayifumana saphinde sathi sifuna ezanto zodecorate apha emacaleni into zodecorate because sifuna ibe kwela qondo liphezulu azathi nomuntu oyijongile aqomba ukuthi kuspendwe imali njengemali yabo sazifumana ke ezo zinto ezo msasazi sizifumene namaholo sawafumana into zodecorator sele sizifumene yabo phango sisacinga sisasokolisana nge-sound system si-sound system because phana ka sifuna ke ngoku kubekho ke ngoku ne-performance ezabakhona sifuna uveza italente yalapha ecala ukuthi sizazithatha i-artist noba zimbini noba zintathu noko esele zinomhluzi uyaqonda ke msasazi so that is kenzela theko libe nje yabo hey msasazi kukho njengoba sifumene nje apha sinabantu ke msasazi yazi kukho abanye abantu abazawubuza uba mhlambe aba bantu sibachonge kanjani because asithathanga abantu bonke yabo senze i-research ke mhlobam yabo le research yethu lena mosithina asingobantu bebhola ne asingobantu babalekayo bentontoni asingobantu nje sizi-community development sikhona nje for ukujonga apha ekuhlaleni sithanda into ezinhle yabo so siye kubantu besoka satshekisha ngobani kane nabantu ababedlala isoka kakhulu apha ecala yabo abathathe inxaxheba enkulu ekubuildeni isoka kuba lizoma today
yabo. Yes. Yeah. Abantu abaninji ke basinikeza hayi manje ngubani nobani sibhala phansi ngubani siye komnye bafike banqinelana sabathatha sababeka up. Hey sibe nomnqa xa sawufika kwiboxing, you know. Yes. Msasazi ndiye ndaqomba ukuthi ndiyathatsheka, yabo, xa sifika kwiboxing. Iboxing sinento ezinkulu esingazaziyo. Yes. You know, kukho umntana walapha ndingake ndimmenshine Msasazi. Usiphosethu wakwamazwi. Usiphosethu wakwamazwi 2018 she won i-gold medal, national champion. Eyayibanjelwe eJoburg. Yabo. Okay. So wababetha bonke ababepha. Yeah. Intana intombazana. 2019 wayodefenda lo mntana ePretoria. Intontoni yakhe. The title. Ya title yakhe. Uyava ke ngoku, yabo. 2020 Msasazi uyowumela Msasazi Eastern Cape eCape Town. Uphuma phi? Ecala. Apha ecala Msasazi. Yava zizinto ezintsha ezo Msasazi. Isilver ke ngoku iyabona inathi isilver ntontoni zakhe Msasazi ziphako 8 umntana oyintombazana. Yes. Uyabo. So asimazi akaziwa, yabo. Kodwa ke siyacinga nomhlobo wami sathi no sizamveza apha ebantwini ke ngoku. Achaziwe. Naxa simbona etawuni uyava ke ngoku sizawubona uba sifuneka simsalute ngomrespect, yabo. Ngenye ixesha omnye Msasazi imeko yakhe ngoku ayisekho ntle. You understand? Abe yena icala wayeyibeke kwindawo ephezulu, yabo. Okay. Now sinezonto ke sofaka Msasazi okugqibela sine athletics, sine boxing, sibe nechoir ke ngomsasazi ekuthiwa iRed Tie. Naw kwalenzela idumo elikhulu, icala ibeke kwindawo enkulu outside apha icala. Sibe ne-netball, sibe ne-beauty contest. Sinanobuhle apha abaphuma abawina komagcuwa. Siyazi mos abantu basegcuwa basimamele njengoba kodwa bayayazi abantu basegcuwa bazayingqina lonto ukuthi no bakhona abantwana balapha ebeke bafika baza nezinto i-crown ngapha egcuwa beza nasecala. Okay. Nkosi kakhulu ndikakunika nawe Mr. Ebukani wongeze. Yes tata, sephansi uyitya yonke. Hayi. Awubizangisheba nento umntwana umhlobo. Abza into yakuthi kukuthanda isizwe. Kukuthanda isizwe thina singamathandani. Yes. Siyayithanda sakhe isizwe. Kwaye sakhe isizwe ngasuke ihlala ibonakala pha phezulu. Igqamile because sizama uyigqamisa ke ngoku. Nangona ke bebengawoyekanga shem kuba lo bhuti uze kuthi ekhala. Yes. Uthi imedal zakhe zizawude zibiruse okwezijingisa pha ilankeni kuwall unit yakowa. Yayinhlungu sayithatha ke thina. Sathi hamba bhuti hamba sishiye nalento. Sayihlafuna nomntakaboya. Kodwa ngoku iya sijonge iziphumo zayo ngoku. Sijonge iziphumo zayo kwaye siyacela man kuwona business basecala sakhe isizwe jikelele ukuba basixhase. Asinakutya, asinamali. Asinamali yobatyisa ababantu. Kodwa bawuphuma betyile lamini. Ngokuba iyathandwa lento sizawuyenza. Yes. Iyathandwa. Kuba kukhona imanager ilanduka apha ukhona ukhosha. Okhosha saba award apha because zikhona bayinkalenye yayo yonke lento yoku-uplifta abantwana. Yes. Because sifuna as beauty pageant zaziwe. Aphiwe Pamela. Yes, ngabantwana abo apha ecala sibona uba bayithanda lento. Abakho kuziyobisi Msasazi wami. Okay. Sizama ubakhupha bangabi bakho nakwiziyobisi ezo. Bahambe bomela amakhaya wabo. Bomela isakhe isizwe. Okay, xa bendizawubuza ke mna kuba ninqwenela ukuzuza ntoni emva kwayo yonke lento. Mr. Boya beke wamenshina nento ba abanye abantu bebengabazi babothuka xa besenza research. Now yintoni eniqinisekisa ngayo into ba after lena mhlambi i-show okanye event ye-awards yintoni enizawuqiniseka ba niyayimonitorisha ubheka phambili especially kwi-performance abantu abatsha kwizipoti zonke ne-performance ke abazenzayo nasemculweni nakwi-modeling. Zintoni eziniqonda ba asizophinde sivumele ngokuba bangaziwa or bangabikho emapini? Okay, make ndiqale ndingene mhlobo wami, yaqonda ke make ndiqale ndingene ke edit. You know, into esiyenzileyo pha njengoba masisimane siyiplana lento, you understand, siyayicinga ukuthi lena izaba yi-annual event. Yes. Le
ya izaba isisiqalo sayo esi because bakhona abanye abangangenanga apha esingakwazanga ubafumana yabona, so sizabaxolisa kunyaka Kwezayo, ozayo yes. izabe ekhona but izawuqhubekeka. Okay. But ke ngoku into esiyenzileyo ke ngonomhlobo wam, yabona kule nto yokuba singenanto but sifuna le nto iqhubekeke, Yes. then nabantwana bazokwazi umotivateka. Mm. Sibize isponsor on that day. Okay. I-banks zalapha ecala zoyi-4 Mm. sizibhalele, sifuna zibe khona pha abo Old Mutual sibabhalele, sifuna babe khona pha. Then sizawubiza ke ngoku and bakuyalunga, likhona icebo, sinamaplani ke nomhlobo wami, yazi uzama nje wena DJ uzama noba into ayiphumeli kodwa ubuyizamile. U-SABC singake simbone pha, Okay. yabo. SABC singabe simbone pha, isikhululo sethu esi pha Ivukani FM, sizawuzama Ivukani FM sithethe nangekona zethu iyoba pha msasazi, ithathe yonke lanto ngoba izabe into enhle izoyigcina msasazi, yabo. Ifake ku-Eastern Cape yonke, yabo. So itarget yethu ke ilapho ke msasazi, sibabizile nezinye i-stakeholders sicinga ukuthi singakwazi uncedisa so that ziyibuilde le nto le ikwazi ukukhula ibheke phambili. Okay. Mr. Bukano, unini lo mhla omkhulu ka? Kumhla we-19 ku-April. April. Yes. Okay. Kuzabe ngomgqibelo kanani? Amaxesha athini? Olwesithathu, Yes. 10 o'clock. 10 o'clock, yes. Excellent. 10 o'clock ekuseni. Okay. Sendilungise nesuti yam ke futhi. Sabe ndihamba ngesuti yam. Sizawunxiba formally ke pha Yes, nje. yes, ndibandalibala loo ndawo. Sizawunxiba formally. Okay. Aba ke sesibanantsikile ke pha, bazawuva ngala mini wena. Kodwa funeka banxibe formal, bafake isuti, amatayi, yabona? Bazalo bazawuhamba ku-red carpet, yabo? Yeah. Awunohamba kwi-red carpet unxiba ushoti. Awucingi. Sakudisqualifya. Noba udlala i-boxing nakakade. Noba udlala i-boxing nakakade awuzufake, sizamxelela ke uTaboza ba. Jonga apha ke Taboza ndoda. Uzunxibe isuti yakho pha, yabo? Ungazufaka ii-gloves apha. Sakunikela i-certificate sakho emva kwendlu. Okay. Ndifuna ke bakhulu bam siqukumbele kodwa ke sithethe ke ngoku zonke izinto besinqwenela uba ke abaphulaphuli bazive ngexesha, including ke inkxaso enidingayo, izinto eniqonda uba asikaziqoshelisi zona nithethe ngazo and then ke sizoyisonga. Amazwi okugqibela singathini Mr. Bukane, siqale ku? Yes, tata, enkosi. Inkxaso iyafuneka phaa kwelaa cala ledijo. Abekutyeni. Apha ekutyeni. Kuba kaloku abantu unobagcina abantu kusuke ngo-10 uyotsho ngo-1. Yes. Kanti abazutya. Kuba kunga-end apha sishiyeka sibabini phaa nomntakaboyi, abantu balambile. Basibahamba othenga amagwinya etawuni iphele into besinayo. Siyabacela mani oosomashishini basecala, xa sinkqonkqoza kubo mabasivulele. Sesibe sivulela abanye, uKing Zondi, uConjwa, Mpila ne? Yes. Mpila Funeral ilapha kule mall. Yes, decoration. Yes. Okay. Bazasinceda kakhulu bona ngemicimbi odecorate kanje kakhulu. Hayi, not ngecoffin. No. Okay. Ukutya. Kwaye yes, kwaye le nto siye sayithatha noMr. Boya, sayithanda, sayifaka entliziyweni yethu. Asifuni imbuyekezo. Okay. Asifuni imali ezawukuthi. Akho account number esiyibhalileyo nakula maphepha ethi thumela i-account number. Siyenza le nto ngokuthanda abantwana basecala. Yes. Nabase-Elliot. Yes. Because sabe sinabo apha. Sakhe sizwe yonke. Yes, tata. Yes. Vala Mr. Boya. Okay, hayi nje mandigqibezele nje ke kule ndawo. Uxa wam sewatye onke, umhlobo wam. Eyona challenge enye yazo ye-majors. Esiqomba ukuthi no man singake sincedise. Sizenzile izertificate ne sifana neliphepha. Yes. Ngoku sirhalela eza frames. Okay. So siyacela ke ngoku baphulaphule noba ke bekhapha ecala noba abaphi abamameleyo sincediseke njenge-frames because inumber yethu ngoku abantu esizaba award apha bayi-40. Okay. Yabo. Now sisadonatelwe ke ngoku i-10 ngu Mr. Andrews, yes. Nakwenestand apha etown pha. Ethengisa inatsika izanto zakhe newatch nentontoni namacici. Yes. So yena ukhuphile ke i-10 yakhe wayidonate wathi no yole uyancedisa ngayo. So which means sishota nge-30 ke ngoku.
ye-frame. so ye-frames so nomnye onothi abebe nayo mani please angakazame nje asithumelele nje athi no nansi ya esitshilo sithi asifuna imali asifuni into thina qha nje ngasumuntu athenge nje lanto awugqiba eze nayo ke ngoku. Okay. Yeah. All right. Kodwa ke surely bakhona ke kwaba bantu nicela inkxaso kubo abamamele ngeli xesha bangaqhagamshelana njani nani? 083 545 8820 Mr Bukani. Ibe ngumzala ngabazalwa ndinelakhe ke ngabazala babo izalana nabantu balapha bonke ngabantwana bakadado bawo ke DJ umzala wabo torho mntakadado wabo bangamfumana kule number ngu-067 003 1219 Cela usiphindele. yeah 067 003 1219 mntakadabs wabo ke lowo umzala wabo bangamfumana kuloo ndawo leyo. Yes. Nkosi kakhulu. Mr Bukani usiqubule ngala number ngasiphindele. 083 545 8820 umuntu mana phose man loo nto ayiphosayo man noba uyanibona apha edolophini aphose man nakwenye indawo besendithenjisiwe. Okay. Duke semqubeni donqena ubiza ifani wasuka yazi yekeni bakhulwa kwamba mandinikhulule ndinethemba loba kwa phone likhalayo ngabanye ke babaxhasi beni. All right. Nkosi kakhulu siyabulela ne. masibulele msasazi kakhulu. Phulaphuli siyababulela ke besincokola nabo sesileqa phaa kwindaba zentsimbi ehlanu binguye ke uMr Melikhaya Boya no Mr Akhona Bukani bona ke bayi community developers apha ecala okanye sakhe isizwe bethetha ke nge-Sport and Music Awards 2025 bazawucelebrate ke impumelelo zabo ke bathe baperforma kakuhle babeka isakhe isizwe emepini kwezindawo bakuzo. Inkosi kakhulu ke siyababulela ngolo hlobo bafuna ke uappreciate abantu ke abatsha even legends ezo sele ke zithathe umhlala phansi kufanele kube khumbulelo owenziwayo. Masibaleke sithona kule kona xa sibuya sezindabeni. Ingaba kukho intlanganiso, ii-programs okanye izitori ezenzeka